madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe, ngwi pyaw kabu gara ai Christmas ten rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni December shata 23 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Kalata rum 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, asak n-gu wunli wungau lu lamang, de a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni chyi ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 57 kaw na 66 hta na rai nga ai. Shaloi dai ma hpe kaning ngu shamying mayu ai kun nga nna, kawa hpe dingsi san mu ai. Shi gaw gam gu pa hpyi la nna, shi a amying Yawhan rai lu ai, ngu nna ka dan wu ai. Shanhte nlang mau mat ma ai. Dai ahkying mi hta, shi gaw n-gup hpaw ai hte, shing let yan nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let ga tsun nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu shadum ya ai gaw, Karai Kasang a amyu masha ni yawng hta, tinang a amyu masai htunghking ni nga nga ai hpe, manu shadan hkungga la ra chye na ra ga ai. Shinggyim masha langai mi shangai chyinghkai wa jang, shi a amyu masai gawn ra ga ai. Dai ma hpe mung amying shingteng shamying ra ga ai. Shing rai, Zakari hte Elisabet yan mung, kasha Yawhan Baptista hpe amying shingteng jaw na matu, Karai Kasang a yaw shada ai lam hpe anhte mu lu ga ai gaw, Karai Kasang n dang di lu ai lam hpa n nga ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu ga ai. Zakari gaw shi ga n mai shaga mat ai rai tim, shi a kasha a mying hpe Yawhan rai lu ai, ngu nna ka dat ai shaloi, n-gup hpaw wa nna, ga shaga mai mat ai. Ndai mabyin ni gaw, Yawhan ngu ai ndai ma gaw, yu maya masha pyi n rai nna, kaga masha ni hta grau dan hkung ai ma rai nga ai. Hkye la Madu du sa na lam hpe hkyen lajang ya ai ma tai wa ai. Shing rai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hte, anhte masha shagu mung, Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai majaw, Karai Kasang a ga madat nna, dingman dinghpring ai hku nga sa na, grai ahkyak la nga ai. Mai kaja ai hku sak hkrung nga sa ai lam gaw, shi Madu ra sharawng awng ai lam nan rai nga ai majaw, shakut nna sak hkrung nga pra nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Majina Eden San Luka College chyawng kaw nna ga gale tawn da ai, Wa Sharvin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai, Ngwi Pyaw Lam ngu ai laika buk hpe bai karan kachyan ya mayu nngai. Shawng nnan e, ga hpaw hta tsun da ai lam ni hpe shawng karan kachyan ya mat mayu nngai. Yesu hte hkrum ai masha yawng a salum hte prat ni hpe kabu gara awng sharawng ai lam hte jahpring ya nga ai. Shi Madu jaw ai, hkye hkrang la ai lam hpe hkap la ai ni gaw, shahpyit mara, yawn hkyen ai myit kraw kata hta kaman htawng lawng, garen gari ai lam ni kaw na shalawt dat ai hkrum ma ai. Hkristu hte rai yang, kabu gara ai gaw man man ding yang shangai pru nga ai. Du na ra ai shaning ni hta nawku hpung hkawm sa ra ai lam nnan ni hpe madi madun let kamsham ai hpung masha ni yawng, sasana majan je ai daw kaba nnan de, ndai kabu gara chyeju hte rau kabye shang wa ga, ngu nna ndai n-gun jaw laika hte shadut dat mayu nngai, nga nna tsun da nga ai. Langai, ding yang nnan rai nga nna masha yawng hte jawm garan ai. Dai ni na mungkan hta n shadawn n sharam jai lang ai hku nna, chyam bra wa ai hkrit hpa lam kaba langai gaw, kyam lakyaw re ai hte n shawk n gap ai salum kaw nna shangai shapra dat ai hkrun hkraw ai hte yawn madai ai, tang pyaw lam ni hpe ladu shalai hkan shachyut ai hte adup mat ai conscience ni rai nga ai. Anhte a karaw lawang gaw tingkyang akyu hpe sha machyu ai rai yang, kaga masha ni a matu, matsan mayan ni a matu, shara n nga mat sai. Karai Kasang a nsen hpe n na lu sai. Shi a tsawra ai, simsa ai, kabu gara ai hpe n hkam sha lu sai. Kaja ai hpe galaw mayu ai myit mung hkoi mat wa ai. Ndai gaw, hpung masha ni a matu mung, grai hkrit hpa kaba langai rai nga ai. Law law wa, dai makam masham de hkrat nna, n ju n dawng, pawt sindawng ai hte, kaga hti n dang ai manghkang law law hta wa jahtum mat ma ai. Dai gaw, shari shadang hpring ai hte hkrum tsup ai prat hte hkawm ai n rai sai. Dai gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam n rai nga ai zawn, si ai kaw na bai hkrung rawt sai Hkristu a salum hta npawt hpang ai, wenyi hte hpring ai prat mung n rai nga ai. Shara shagu na Hkristan ni yawng hpe ngai ndai ten hta nan, Yesu Hkristu hte hkum nan hkrum katut ai lam de, shing n rai, n law htum, tinang hpe shi madu hkrum lu na matu, lam hpaw ya na matu, saw shaga nngai. Ndai lam hpe shani shagu n yit n hprai ai sha, galaw na matu hpyi nngai. Ndai saw shaga ai lam gaw, tinang a matu n rai na re, ngu nna kadai mung n myit la lu u ga. Hpa majaw nga yang, madu la sa ya ai, kabu gara ai lam kaw na kadai hpe mung gang kau ai n rai. Ndai sakdan la gwi ai kadai hpe rai tim, madu myit daw shangun na n rai. Anhte Yesu hpang de lahkam mi htawt sa yang, shi shawng du taw nna, anhte hpe la taw nga sai hpe, anhte dum lu ga ai. Ya aten gaw, Yesu hpe, "Madu, ngai nye hkum hpe asum hkam kau shangun ni ai, na a tsawra ai hpe hkying lam hku kau kau ni ai. Rai tim, nang hte ga shaka kalang bai tawn da na matu, ngai du nga nngai. Ngai nang hpe ra kadawn nga nngai. Madu e, ngai hpe kalang bai hkye mawai la rit, na a hkye hkrang la ai lahpyen de kalang bai woi la rit," ngu nna tsun na aten rai sai. Anhte hkrat sum mat ai kaw nna, shi hpang de bai nhtang wa shagu, gade sha kabu pyaw hpa rai nga a hka, ngai ndai lam kalang bai tsun n ga, Karai Wa gaw anhte hpe mara dat ya ai lam hta n ba n jin nga ai. Anhte mahtang shi kawa a tsawra matsan dum ai hpe tam na ba dum jin dum nga ga ai. Anhte shada da 77 lang mara raw dat hkat na matu, tsun ai Hkristu nan anhte a matu katsi ningli jaw ya sai. Shi anhte a mara ni hpe 77 lang raw dat ya sai. Ten mi hte ten mi shi a kahpa hta anhte hpe hpai da ya ai. Dai daram re ai shadawn n dang, galoi n hprai ai tsawra myit hte anhte hpe jahpun ya sai. Shari shadang hpe kadai e mung n lu gun la kau ya ai. Anhte hpe galoi n shayawm ai sha, anhte kabu gara ai hpe lu la mai shangun ai. Sumnung shingdi ai hku anhte a baw hpe sharawt let nnan bai hpang lu hkra krum ya nga ai. Hpa wa byin byin bai hkrung rawt sai Madu Yesu kaw nna n hprawng mat ga, galoi ai mung asum n jaw ga, anhte hpe shawng de htawt sit na matu shadut ya ai shi Madu a asak hta grau nna anhte hpe hpa lam mung n shadut ya lu ai. Hkye la madu du sa ai aten hta hkye hkrang la ai kabu gara lam law htam na ra ai lam hpe, ga shaka dingsa laika buk ni tau tsun da sai. Masha ni myit mada ala nga ai hkye la madu hpe myihtoi Esaia shagrau sha-a let shakram ai ga gaw, "Nang gaw mung masha ni hpe shalaw nna, shanhte a kabu gara ai hpe jat ya mu ai," daw kaba 9, daw kaji 2 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Ziun hte shanu nga ai ni hpe mung, dai hkye la madu hpe mahkawn mangwi hte hkap tau na matu shadut wu ai. "Karai Kasang hpe mahkawn mangwi mu, garu jahtau u, kabu ninglaw u," nga nna daw kaba 12, daw kaji 6 hta tsun da ai hpe mu lu ai. San ai kaw nna mu sai ni hpe mung, dai shiga hpe kaga masha ni hpe htawn shalai ya na matu tsun ai. Ziun bum de kabu gara shiga htawn tsun ai wa e, tsaw ai bum de lung u. Yerusalem mare de kabu gara shiga htawn tsun ai wa e, na a ga, na a nsen hpe tsam mari sharawt u. Daw kaba 40, daw kaji 9 hta mu lu nga ai. Hpan da hkrum ai mahkra mung dai kabu gara ai hpe jawm hkam la ma ai. Sumsing lamu e, mahkawn mangwi mu, ginding aga e, kabu gara nga u, bum ni e, mahkawn mangwi garu mu, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw shi a amu masha ni hpe shalan shabran nna, nni nkri hkrum ai shi a masha ni hpe matsan dum na ra ai. Daw kaba 49, daw kaji 13 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Myihtoi Zehkaria mung, hkye la Madu a nhtoi hpe tau mu nna, shagrit shanem nna, lawze jawn let du sa ai hkawhkam wa hpe shagrau na matu masha ni hpe saw ai gaw, Ziun shayi sha e, nachying kabu gara nga u, Jerusalem shayi sha e, garu jahtau u, yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai, shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai, shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e jawn nga ai. Daw kaba 9, daw kaji 9 hta mu lu nga ai. Anhte a myit hpe katu shangun dik ai saw shaga ai lam gaw, myihtoi Zafani a myihtoi ga rai na nhten, shi gaw Karai Kasang hpe shi a amyu masha ni hte rau hkye hkrang la ai lam, kabu gara ai lam ni a lapran e madun dan ai. Ngai gaw ndai chyum mungga hpe bai hti yang, nhchung shari she rawt nngai. Na a Karai Kasang gaw na a ka-ang e rai nga ai. Shi gaw daru magam rawng nna hkye hkrang la na ra ai. Na a lam shai kabu gara nna awng sharawng na ra ai. Shi gaw tsawra nna atsin sha rai nga ai. Mahkawn mangwi let shi nang hta myit kabu nga na ra ai. Daw kaba 3, daw kaji 17 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Ndai kabu gara ai lam gaw, Wa Karai Kasang a tsawra ai hte saw shaga ai lam hpe htan ai. Anhte a sak hkrung prat a shani shagu na kaji kajaw re ai bungli ni hku nna hkam la lu ai rai nga ai. Ngai sha e, nang lu ai daram hte na a hkum hpe atsawm sha lakawn u. Lani mi a ngwipyaw ai hpe lahpawt lama hkum di kau et. Sirak a laika, daw kaba 14, daw kaji 11, 14. Ndai ga si ni hta, Kawa a si mani ai tsawra myit gade wa hpungtang gara nga a hka, nga nna tsun da nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu, wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkamja lam majai majang madat hkaja la na ten lamang hta gaw, lui dui si kaw na lu mai ai hkamja lam akyu hte seng na, sasakawn hkaja da lu ai hpe, garan kachyan ya mayu ai. Ndai ten gaw, lui dui si myin ai ten mung rai nga majaw, anhte a buga ginra ni hta, lui dui si hpe law law lu sha mai ai ten rai nga ai. Namsi namsaw shagu hta, shi hte shi hkam kaja lam hpe akyu jaw ai dat ni rawng nga ai re. Tinang sha ai namsi hpan hta, kaning re dat atsam ni rawng ai, hkumhkrang hpe gara hku akyu jaw ai lam ni hpe chye tawn da ga ai rai yang, grau nna akyu pru ai hku lusha jai lang lu na rai nga ga ai. Lui dui si hpe n ra sha ai masha mung n nga ai daram rai nga ga ai re. Lui dui si hta hkumhkrang a matu akyu jaw ai dat ni mung, tsawmra mi rawng ai rai nga ai. Vitamin C hte antioxidant dat ni rawng ai zawn, calorie rawng shadang yawm nna, lusha n-gun dat law rawng ai, shingra dwi ai namchyim hpe jaw ya lu ai namsi rai nga ai. Lui dui si hta rawng ai lusha n-gun dat ni hpe hkaja yu ai shaloi, lui dui si tawng langai mi hta calorie 80, potassium 250 milligram, carbohydrate gram 19, protein gram 1 mi rawng nna, sau dat sep kawp n rawng ai. Lui dui si langai mi gaw, lani mi a matu ra kadawn ai vitamin C a tsa shadang 130, vitamin A tsa shadang 2, calcium tsa shadang 6 ni rawng ai. Hpri dat hte sau dat gaw n rawng ai lam chye lu ai. Dai sha n-ga, lui dui si hta e thiamine, riboflavin, niacin, vitamin B, folic, pantothenic acid, phosphorus, magnesium, manganese, selenium hte copper dat ni mung rawng ai. Vitamin C grai law rawng ai re majaw, hkam jan lu na hkumchying n-gun hpe sutsaw ya lu ai. Luidui si hta choline, zeaxanthin hte carotenoid ni mung rawng ai. Luidui si hta rawng ai choline dat gaw yup pyaw shangun ai, lasaw lasa shamu shamawt kaja ai, sharin hkaja lu na matsing yan kaja ai akyu ni hpe jaw ya lu nga ai. Luidui si sha ai gaw, kaning re ana hkya ni a matu kaja ai re kun ngu ai hpe bai hkaja yu ai shaloi, nambat langai, mawng kyensa ana matu kaja ai. Luidui si hta phytochemicals ni rawng ai a majaw, hpyi kyensa ana, sinawp kyensa ana, chyu mawng kyensa ana, shatkan kyensa ana hte pu kaba kyensa ana ni n byin hkra makawp maga ya lu ai lam chye lu ai. Nambat lahkawng, sade ana, luidui si hpe ntsin kayau lu ai rai tim, akyu hkam la mai nga ai. Luidui si ntsin dingrun kayau lu ya gaw, sade ana n byin hkra makawp maga ya lu ai zawn, sade hta nlung rawng ai lam shayawm kau ya lu ai. Luidui si ntsin hta jumdwi dat hte acid dat ni grai law rawng ai re majaw, grai law lu ai rai yang, wa ntsa lam hta kap ai wa shawun ni hpe jahten kau ya chye hpe chyawm gaw, sadi la na ra nga ai. Nambat masum, sin ana, Japan mungdan hta galaw yu ai sawk sagawn lam lahkawng hta e luidui si sha ya ai gaw, sin kyensa ana byin wa shangun lu ai hpe shayawm jahkrat ya lu nna, sin ana ni hpe hkyam sa shangun lu ai lam tang madun da nga ai. Nambat mali, cholesterol hpe shayawm ya lu ai. Luidui si hta rawng ai mawm dat gaw, tun pyawng lawan ai mawm dat rai nna, sai kata na n kaja ai cholesterol ni yawm hkrat na matu karum ya lu ai. Nambat manga, salum hkam kaja ai. Luidui si hta potassium grai law rawng ai a majaw, salum galaw ra ai magam bungli hpe atsawm sha galaw lu hkra, madi shadaw karum ya lu nga ai. Hkumhkrang kata hta potassium rawng shadang yawm wa ai shaloi, salum gumlawt n ru n ra re ai zawn, hkam sha wa chye ai. Nambat kru, ana ahkya ni shang wa ai hpe shayawm ya lu ai. Luidui si hta hkumhkrang hpe hkra machyi shangun ai free radical ni hpe ninghkap gasat ya lu ai vitamin C grai law rawng ai a majaw, myi sha tsun ai kyensa hte sin ana zawn re ni, bai kaga aten galu byin chye ai chyeju ana ni byin wa ai kaw na shayawm kau ya lu ai. Nambat sanit, kan chyat ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Luidui si hta mawm dat grai law rawng ai majaw, lusha rin kaja shangun nna, kan chyat kan shingdang ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Nambat matsat, myi mu n-gun kaja ai. Luidui si hta rawng ai carotenoid drap pawng a majaw, myi maju lasa hpe hkra machyi shangun ai lam n byin hkra makawp maga ya lu ai. Nambat jahku, sai tsaw ai hpe shayawm ya lu ai. Luidui si hta rawng ai flavonoid hesperidin gaw sai tsaw ai hpe shayawm jahkrat ya lu nna, magnesium mung sai shadawn shadang hpe reng hkang shara ya lu nga ai. Nambat 10, hpyi hkam ja lam. Luidui si hta cell ni hten za hkra machyi ai hpe makawp maga ya lu ai beta carotene rawng ai. Beta carotene gaw hpyi shan ni free radical majaw hten za hkra machyi ai kaw na makawp maga ya lu ai zawn, hpyi kyip kapum lawan ai lam n byin hkra mung makawp maga ya lu ai akyu ni luidui si sha nna lu la mai nga ga ai re. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, luidui si sha yang sadi la ra na lam ni mung nga nga ai. Dai gaw, salum ana matu lu ai, si myu myi rai nga ai, beta blocker lu taw ai masha ni rai yang chyawm gaw, luidui si hpe grai law hkra n mai sha ai lam tsun da nga ai. Luidui si hta potassium grai law rawng ai a majaw, sade ana lu ai masha ni hku nna mung, grai law n sha yang kaja na lam tsun da nga ai majaw, tinang a hkamja lam mabyin masa hta hkan nna, lusha jai lang jai let, sak galu hkam kaja ai akyu hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga shawng ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, ramma ni hku na shangwi shapyaw da ai Happy Christmas ngu ai Christmas yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw na ga ai law. Brang Kadung Jau Aseng dinghkung kaw nga nna ya, Dingsing Jau Aseng lana shawng nhtawm, lana zup ja IDP camp masum kaw shanu nga ai. Sinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum nngai. Mungdan magam gun nga ai myu tsaw, mung tsaw, ji kaba yawng hkap madat lu ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Aseng, Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya, Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Ya Bawp Htoi gaw, ya ten hta Mawin kaw shanu nga ai, tsawra ai chyinghkai wa Joseph Lapya Gamtawng asak galu ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Ning ai tsan ai hkan nga ai jinghku jingyu ni yawng mung galaw gun hpai awng dang ai magam lam ni, Karai Kasang a chyeju hte galaw awng dang lu ai hte hkam kaja ai shaman chyeju ni mung tut e hkam la nga mu ga, laksan shakram dat ai mahkawn kumhpa. Jeyang IDP lawk mali kaw shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban gaw shawng nnan Karai Wa hpe chyeju shakawn ai, majan a majaw sha shagu chyam bra nga ai, manaw manang ni rai nga ai, Jeyang lawk masum na, Moi Hpu Sai dum nta masha ni hte, hkunggai dingla ni, ma kaji ni yawng hkra hpe marit myit dum let, yawng hkra du nga ai shara kaw nna, ba hkoi hkap madat lu ga, laksan myit dum let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk ngai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchon Jau Ginwang Husa yu kaw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta Miwa mung Lungchon Jau Ginwang, San Pawlu shara ninghtawn, Husa myu Nambu mare kaw shanu nga ai Salang Pita Pau Sang La Awng gaw, hkumhkrang n mai shamu nna machyi jam jau hkrum taw nga ai. Shi a ntsa, Wa Karai Kasang bawsi makawp maga ya ai a marang e, alwan sha mai tsai wa lu ai chyeju ni hkam la lu ga ngu, laksan hkyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Woi Maw Jau Ginwang Jamga mare kaw nga lai wa nna ya, Miwa mung Htingchung kaw shanu nga ai Esta Dashi Hkawn Ra gaw, sasana magam bungli hta lam amyu myu hku nna ap nawng shang lawm gun hpai nga ai ni, bai mungkan ting na Catholic nawku hpung masha ni yawng hte, ya de ari shiga hpe hkap madat n-gun jaw nga ai ni, ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja let, sasana magam lam hta awng dang ai hte gun hpai shakut lu mu ga. Ya de machyi makaw hkrum nna myit kaji garen nga ai nu wa hpunau ni, hkungga hkan jau ni n lu tsa kawan nna myit kaji garen hkrum nga ai nawku hpung masha ni yawng, myit shalan shabran ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, Happy Christmas ngu ai Christmas yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Merry Christmas to you all! Happy, happy, happy Christmas. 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 Kabu gara ai Christmas. Happy, happy, happy Christmas. Kabu gara ai Christmas. Christmas. Kabu gara ai Christmas. Happy, happy, happy Christmas. Kabu gara ai Christmas. Happy, happy, happy Christmas. Kabu gara ai Christmas. Happy, happy, happy Christmas. Kabu gara ai Christmas. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nga ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.